escucha bien mi voz porque estamos aquí en una quebrada, como pueden ver. Aquí mi tío les va a mostrar cómo encender el anafre, ¿verdad? Sí, una fogata, vamos a hacer un inventario, sobrina, a ver si podemos colocar el anafre ahí en la parrillita para hacer unos elotes asados. Pero mientras voy a quitar un poco de basura aquí, pues. Bueno, ahí está, miren mi tío. Y por acá está mi tía que también va a ayudar, dice. Vamos a hacer un inventario, hermano, aquí. A ver si lo funciona. Sí. Es verdad que... Ahí viene mi tía con la leña, ¿eh? Miren qué bonita la naturaleza de aquí. Ahí sigue mi tía con la leña. Tengo unas piedras yo, A ver si nos funciona. A ver. Mi hermano dice que le va a funcionar ahí la fogata. Vamos a ver si es cierto. Ahí está, miren, todo lo natural. Sí, vamos a partir la leña. No hay nada de brasa, no que leñita, pero leñita seca, seca. ¿Me puede atijar por aquí, verdad? Sí, por mía. Exactamente. Sí, por mía, sí. Por mía, es lo que tenemos en la casa. Lo dejé por de este lado porque está mejor para pararse aquí. Sí. Está más parejo allá. Y ahí solo le mete la leña y luego ya está listo para preparar los elotes, hacer los elotes. Jocote no trajimos, pero ahí vamos a ingeniarlos ahí, a ver cómo... Sí. Inventa de todo. Con hojas secas, ¿no? Hojas secas, miren, para empezar a encender el fuego. Como ya empieza el verano aquí de nosotros y las hojas están sequitas, vamos a ver si enciende. Nosotros somos de campo, ¿verdad? Con cualquier cosa nos arreglamos. Cualquier cosa, sí, al estilo antiguo. Sí, exacto. Andan fósforos. Sí. Por ahí anda Denis, ¿ves? A lo natural, batir. Como está sequita, no está dura, está bien sequita. Bueno, ahí mi tío le va a meter fuego a las hojas. Si lo hubiéramos acordado de traer ocote, lo hubiera sido más fácil. Más fácil. No, pero esa hoja está sequita. Sí. Voy a buscar una bolsa de nylon para... Bueno, ahí está, miren. Ahí va encendiendo. Tal vez no se apaga con el aire. Agarrando fuego. Viene mi tía con una bolsa. Vamos a poner nylon para que agarre fuego. Que se quede allí. Y como se nos olvidó de los potes. Con los potes más rápido, más fácil. Se acabó. Ay, no saben las ganas que tengo de meterme a esa agua. Qué rico suena la lluvia, de la agua. Está fresquita esa agua. Esta agua se puede tomar, tía, ¿no? Sí. Se puede tomar. Sí, Agua limpia. No está contaminada, porque como aquí la vuelta está arriba, el nacimiento está arriba, y la gente trabaja por acá en la área de abajo. Y se puede tomar. Sí. Agua vaciada. Oigan, qué rico suena. Es agua clarita y bien fresquita. Ahí sigue mi tío, mira, ya los encendió.
Ahí va encendiendo. Despacio. Los va a costar un poco porque no es lo mismo que directamente con el pote. Pero aquí en el campo no la jugamos de cualquier manera. Mira, ahí está Eni que sacó un cangrejo, ¿eh? Fíjate. Ya lo vamos a poner a salva, Eni. No, No, malo. Es malo. no lo va a poner a asar porque no queremos que se pierdan los cangrejitos. No, ellos no, hombre, yo contribuyen creo Solo para que lo vean. Sí, ya casi no hay, Para ¿verdad? que lo vean. Pero se come, ¿verdad? Sí, come. Se Para come. andar con hambre. Come. No, es que O a la el vez lo problema divierten. Qué grande. Ajá. Al haber bastante, que el problema es que el cangrejito contribuye para que el agua no se seque. Ah, Y entonces por eso Miren no, qué hay guapo que, es. Hay que tratar de grande. conservarlo. Aquí les dijimos ahí cangrejo. está. Ajá. En otros lados, a ver cómo le dirán, aquí le decimos cangrejo. Sí, es parecido a la jaiba. Es rica la sopa de cangrejo, lo Sí. malo que como no hay mucho, también tenemos que cuidarlo para que no se seque el agua. A que los extingan. Exacto, para que no se extingan los cangrejos. Va a costar batir. Sí, los va a costar un Va a poco. costar un poco, Siente y pero, apaga. Voy a ver si consigo más hojas secas. pero lo que no, pero Que lo encendemos, amigos. como empiece a agarrar fueguito la leña, Sí, sí, ya está agarrando. rápido se enciende toda la leña. Ya va a ver. Mire dónde va agarrando fuego ya. Ya van a venir con los elotes también. Ya van a venir con los elotes. Alfoncito ahí ya. Anda piscando los elotes que Ahí viene mi tío, mire, con más hojas. allá viene, mire, bajando de arriba. No, pero ya Aceitito. está encendiendo, mira. Y aquí continuamos con el inventario. Mira, pero está encendiendo bien, ¿ves? Ahí está, miren. Ya cuando venga Alfonso y mi hermana Flor con los elotes, ya va a estar caliente ya para pasar los elotes. Ya van a ver qué fácil, qué rápido. Pero sí que esta ropa va a haber que ir a quitar al llegar a la casa. Porque Vamos a salir armados. sí que tubea humo la ropa. Agarro olor a humo, pero no No, olor. pero- Nosotros queremos comer elotes asados. Y los venimos preparados con ropa de campo. Sí, con zapatos de campo, ¿ves? Ahí está, ¿ves? Denis modelando. Ahí está amigo de mi tío, mira. Uy, Sí. Mire, uy, Estos son de cerro, mire, güey. lo que me dijo, mire. Mire, para no resbalar. los de Denis también, ¿ves? Ya está Ahí encendiendo, está. mire. Mire, ¿ves? Ya encendió la nave, amigos. Ya está encendiendo bien Como el aquí fuego. hay, No toca esperar aquí que hay un poco de agua, entonces voy a echar estas piedritas. Porque aquí vamos a andar parados un rato. a encender la Sí. masa. Ya va a sentir calor ya. Ya empieza a encender. Yo creo que ahorita que ha venido una nube que ha tapado el sol, si no, tuviéramos más calor. Ahí está, mira, Mire mira. usted vino, mire, ¿ves? Aquí ya empiezan. Cuando venga Mire, ahí está el cangrejo. Rosita con los elotes. Qué grande. Qué bonito. Qué como dulce. hermano. Mira yo. Este delgadito, mira esta pequeña. Vamos a ir a dejar donde lo encontramos otra vez. Vaya, Mira, ahí va Denis a regresar el Ya lo cangrejito. molestamos por un rato. Vaya, venga que lo va a echar al agua ahí otra vez. ahí va Denis. Lo va a poner al agua otra vez. Voy a poner al agua otra vez porque no queremos que se extingan. Ahí va Denis. Bueno, y esto, amigos, ya está en acción, va, tío. Ya está en acción. Ya los agarró el fueguito ahí. Y esta leña está sequita y ahí se va a ir. Nos va a hacer un rato. Recordemos, no vamos a aguantar más bien.
la fogata. Ojalá que ya vengan los que andan friendo los elotes, porque no. Pero andan bien arriba, por allá arriba, más arriba. Allá andan las florcitas, cortando los elotes también. Ya me visto de terreno. Ah, no, ella sí. Pero ella no se quiso quedar, iba a ir hasta allá, donde estaban los elotes de Alfonso. Y Alfonsito. Y Alfonsito le dice, Alfoncito le dije. Bueno, amigos, así se vive esta aventura, miren. mira qué bonito veías hoy sí, ¿ves? Ya hoy sí encendió, amigos. Sí. Y ahí ya, si tuviéramos ya los elotes, ya podíamos empezar a poner, va. Allí. Y ligerito. Y ahí les va dando vuelta a uno. Y luego a comer cuando ya estén los primeros también. Ahí les vamos a estar mostrando. Ahí vamos a estar Sigue mi tía, es todo terreno también. mostrándoles ahí cómo va el proceso de asado de elote. Ya lo regresó, ¿eh? Ya. Ya. Ahí está, miren. Están recolectando Vamos a leña estar- para cuando se acabe. Sí, vamos a estar abastecidos. Sí. Más bien ya empieza a sentir calorcito. Yo creo que lo va a funcionar así, va. Sí. Y después nomás que quizás no quepan muchos, pero ahí vamos a ir inventando. Ya vamos a estar mostrando más tarde cómo asamos los elotes, amigos, cómo los comemos, cómo lo vamos a preparar los elotes. Sí. Así que nos dejamos con este video. Al rato mostramos cómo el proceso de asado. Cuando ya estemos asando los elotes, entonces continuamos con el video. Bueno, aquí lo dejamos con él. Aquí, Andá, pero mientras agarra calor, allí seguimos. Cuando ya estemos asando los elotes, vamos a seguir con el video. ya está mi tío bañándose. Todavía tiene calor. Pero cuando como la fogata se va a ir poniendo más caliente, entonces yo ya voy a estar refrescado. Entonces aquí lo dejamos, amigos.